Kebor Penyat Distrik ke East Khasi Hills lingba ke Deputy Commissioner ke Kong RM Kurba IAS kalau penting kena baka All Khasi Meghalaya Tourist Taxi Association AKMTTA kan don ke jia kran bat ke sarkar jela haka ba andon lang ukon rat kes sang ma menteri rang ba ke jela haka arpulai tere unai lur arja arpusan. Kadi kejia keran kan deiru haka jia don lang bat kitanat trikam ke sarkar jela kum ketanat kampo yeng tourism bat transport laong ubak balajit jerwa unoi lam jonga association haka baula pentep baka association kan weng shwa ya kejia ki baklambu por kabalas dang nadu ka khandru tere unai lur arja arpusan. Kini kejing kular na Kebor Penyat Distrik kalau wan haka jia lang kabala kot ya ka association haka kat pratere unai lur arja arpusan haka balai shimbenta lang daki nong elam ka senjok ki nong senchar snong kabri uhin nyotram Kibor Pulen bakentop yo ba Viveks im SP ke East Khasi Hills District Ukama Kia Prasad SP Traffic East Khasi Hills District yo ba Herbert Kharkongor SP Shillong City lam kiwe pat. Kani kejing khot yakran ke Deputy Commissioner kalau wan hadian ke jing syap pensange tang yaki kali kamai turis na Meghalaya hindrai yaki kali shimat ru kumju bandrung Assam Hajorabat daki nongnya kali turis ke jela Assam nadu ke Portman Stamp. Kani kejing le ki nongnya kali na Assam ke long ban persya ya kejing dawa ke All Khasi Meghalaya Tourist Taxi Association AKMTTA baram sya syu yaki kali turis na Assam bat kiwai pat ki jela bandrung syaki jaka jengok kai perthai ham Meghalaya. Habakran syakilat pathai kubor ba balajit ulaong bakam don kejing khang ya ki kali Assam ban wan syaka jela Meghalaya hindrai kejing dawa ka long ban wan ra ya ka rukom trekam ka basai ban pen em ya ki nongnya kali kamai turis ki bana ka jela kejing khot kerki jangka administration na kaliang jangka Deputy Commissioner Office te menta ka sini lawan haning lawan ban kendo wat ala dang idang don ata kejing pet kejing ki mena mesta te haka jingwan meeting menta ka sini ru nila pusngau ya ka di demand sungi bopher nila pusngau bat nakaliang jo administration ru kila ai kata ka assurance ba kinyarap hi ini kindon dekat di bani te sakawai ru ba kila om ba call off syai kanika ya kanika indefinite strike jungi te nakaliang jungi ru nila munjur ya kata ka indefinite strike namar ba hak sengi ba ka nakaliang jong ka home ministry jong ka state ka home ministry anta pat transport tourism department bat ngatharai nakaliang jong CM office ru nya shop meeting la siba te takada min nya call off syai kani menta ka sini hadu sini ba te hadin jong ka tang se pet mah kanu ka jingmi jong ka meeting ni te nak menta ka sini tingin long pengin ya no kata kaliti pengin call off syai ya ka strike jungi hadu sini ba indra ada biakran bagi ministry di bopher di balakon kani ka jungi ka e ka baja long banginum untama bangi kam create kata law and order problem ni itu nakaliang jungi ru nila patai syai bala pinapait yakini ki RC license ru kala long ba ni kam kata iki kali ni kam kata iki passenger ni kam kata no kalong betang ka jiksam iki lingkrap ni ki pamphlet siki babangin pensotu siki ba bro kai te ngi akran halor kata hi te nakaliang jungi ru kilong ba ni sotenat kata ka jungi ru bakalong non violent kanong non violent bat kamdon kanu ka jing plumar ne kanu nakaliang jungi bat kani baro khoi ka baja ka dei kalingba ka baja sya Assam no ka dei tang na ba dan barak khubor bakla ya kata ka jiksam pamphlet jungi te lingba jik kata mo haka pertai social media kamenta lingba tang iwei clip ru ibaret kapoi message da kumoi ka jingmut ka dei da kumoi andrai ka message ki pai ba pat tira da kumoi te tang na kata ka misunderstanding te kalami kata sipo Assam te wat mangi pinapait mangi ru ngi kamkhang ngi kali Assam ban wan sene wat iki private ru andrai nakaliang jengki stage room kala le kata yangi te nakaliang jungi tingi kamdan kum kata na du ni kok ngi yang wan sipo tamba sange no hapo spot si kumbangi lapan ya ka demand sampo pasarka na du muswa tingi rungi le ya kata ngi kampan pai kali ba tinong pang ne ki private na ki passenger si aero ma ngila ngi sya bai ban wat mentaru da filik pek haman pistan kidang ya tap hi ki kali Assam ki badan sini kidang ya tap ma te kani baro khoi kadai tangkak misunderstanding jongno barak khubor babakla kasapoi syadu kani lamar balai kani kamdai ka jingi ki apreng jungi bajong Assam kani kadai ka jingi ki jongi bat ka sarkar Meghalaya te hampir thaidan am ka jingi kran sotu bagi banasa Assam bagi baka ni ka ya kani ka administration hi kala ong bakal administration hi kani kran bagi counterparts lamar balai kani kala deka state versus state issue kamdai issue kita ki association ni lamar ba kat kum ka jing demand jungi kai hab lang baka state te kala long state versus state
Sebab kini kan mentah mah kila don sekini ki bawa ai jong ka PILEA. Te kini company keran mentah meneh hantai ru bakal along in favor of ours. Amar baling ba kini ke eba ka kampat pau pa na du musyama kita ki agreement ne ki bro khoi du te kala kan sapau mentah pat ngatrai ka court ka sheri ru ka high court ru kan sngap lang ki jing jongi te ngi ru nak ta ka hi ni ong ba bagi nakaliang jo administration ru kila ong ba la si baar kan don ta ka meeting apring jom ka tourism transport but home department but CM ru kila lamar balai na du musyang ya syong pe tang baka tourism department bat ki ni ki department bayas no bayar tengko lang te lese hakani ka si baar kan sami kanu ka solution naman ta ka kini ki demands yung pero Habatin, pej bahagi kishap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F hakajing som. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka batau bha kam kta ika dur jingki marbam kajing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we kajing mentoy ba kongsan. Kakot ka kia. Ka nutrition ba kambha kajing im ba kambha pendon kam daki marba medon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.